Evet. Evet arkadaşlar, şimdi yemimizi almak için Tanya Av malzemelerine durduk. Biliyorsunuz kuzeye gittiğimizde her zaman bizim yemlerimizi aldığımız av bayimiz Tanya Av Bayi. Eskiden hemen şu 500 metre ilerideydi. Yani İzmir'e doğru. Şimdi artık biraz daha 500 metre ileri taşındığı için yeni yeri burası. Hemen Menemen'in yeni yapılan Batlı Çiftliği'nin başlangıcında yeni dükkanına geldik. Buradan yemleri aldık. Şimdi gidiyoruz. Evet, boru kurdu, sülnez, bütün yemleri bulduk. Vallahi bu hafta da hava çok kötü. Bunu bulabildiğimize şükrediyoruz. Hadi şimdi avlanmaya gidelim artık. Arkadaşlar zorlu bir meraya geldik. Yani en azından yolları kötü. Bayağı kötüleşmiş. Çünkü yağmurdan dolayı arka taraf hep çamur olmuş. Şöyle kıyıdan şu ağacın yanına gitmeye çalışacağım. Çünkü bu gölgeliklerin altı güzeldi aslında ama çok fazla çamur olmuş, altları duramam orada. O yüzden şu ağacın kenarına yanaşsak benim için kafi. Evet, yaklaşık bir seneden sonra tekrar Çandarlı'ya gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Çok özlediğim bir koy. Burayı çok seviyorum ve bu hafta hava yağmurlu olmasına rağmen öyle aşırı rüzgar yok. O yüzden buraya gelmek istedim. Hava da güzel. Tam şu an denizden alıyor rüzgarı. Umarım başarılı bir av olur. Şimdi takımları da size yaptıkça göstereceğim. Şöyle bir zeytin ağacımız var. Hemen altına kurulduk. Şuraya bir tente göreceğim. Ardından yavaş yavaş takımları hazırlayıp oltaları suya sallayacağız. Valla arkadaşlar, görüyor musunuz bilmiyorum ama suyun rengi bildiğiniz kahverengi şu anda. Yağışsız zamanlardan eser yok. Rüzgar da tam şöyle sağ çaprazdan geliyor. Levrek yapar mı yapmaz mı bilmiyorum ama göreceğiz. Basıncımız da 1010 görünüyor ama bir umut belki. Çok fazla dal var denizde. Tabii hava aşırı yağışlı olduğu için şimdi yağmur sonrası sürekli denize dallar gelmiş. Onları da kıyıya vuruyor. İnşallah güzel bir av yaşayacağız. Bakalım. Bugün bu arada tekim. Dilara maalesef bu hafta çalışıyor. O yüzden işlerinden dolayı gelemedi. Ben solo av yapacağım bu hafta.
Bakalım balığa bu sefer odaklanıp güzel balıklar alabilecek miyiz? Hep beraber görelim. O zaman yavaş yavaş hazırlanalım. Oltalarımızı kuralım. Akabinde suyla hemen buluşturalım. Aslında buraya tripoda gerek var mı? Kuralım. En azından alarmları kurarız. Ne olsa hava güzel. Yağmur yağmaya başladı yavaş yavaş. Şimdi hemen takımlarımı ben size tanıtayım. Şu Daiwa Shorecast 420 olan kamışımda şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık 90 santim civarı şöyle gezer kurşunlu bir takım yaptım arkadaşlar. Ucunda da kısa pala F724 iğne var. Şimdi buna kurt takacağım. Hemen ikinci kamışımızda Decathlon'un Seacast 500 Heavy kamışı. Bu da 3.60 bir kamış. Diğeri de Daiwa Sensor 420. Bunlar sert yapılı. Shorecast biraz daha hibrit bir kamış. Şimdi Decathlon'un kamışına şöyle ikili stoper koydum. Önüne de bir tane asansör fır döndü yerleştirdim. Sonuna da bir tane boncuk koydum ki düğme zarar vermesin. Buraya da kurşun takacağım 120 gram. Bunun ucunda da şöyle gördüğünüz gibi bir tane uzun pala, bir tane kısa pala, şöyle gezer bir iğnem var. Buna karides takacağım arkadaşlar. Çünkü burada iri fangri yapabiliyor burası. Onu bir deneyeceğiz. Şimdi diğer kamışımızda da bizim klasik ikili askılı takımımız var. Buna da mamun takacağım. Öncelikle şöyle karidesleri hemen evden getirmiştim. Onları bir çıkaralım. Yaklaşık 4 tane karidesimiz var. Bunu bütün halde takacağım. Aslında bunu yemek lazım ama tabii balık maalesef bazen daha önemli oluyor. Belki daha büyük bir balık yakalarız. Onu yeriz. Hemen şöyle şuradan geçirdim. Şuradan ucunu çıkardım. Diğerini de hemen şöyle sırtından girip kuyruğundan, kabuğundan çıkardım arkadaşlar. Şimdi bunu yem ipiyle saracağım. Yağmur da çiseliyor. Bastırmadan şu yemleri denizde buluşturmak istiyorum. Evet, yemimizi bağladık. Yemimiz biraz yamuk arkadaşlar. Malum karides böyle görünecek. Ham buradan iki yerden saldırırsa ikisinden de alır. Şunu bir şöyle bırakalım. Şimdi diğerlerini takalım. Sonra denizde buluşturacağız. Yani şu boru kurdunu da sülünezi de bu hafta hiçbir yerde bulamadım. Bir tek Tani av malzemelerinde vardı. Allah'tan Hulusi abi hemen ayırdı sağ olsun. Malum havalar çok kötü gidiyor bu aralar. O yüzden yem bulmak biraz zor. Evet, boru kurtlarımızı şu şekilde arkadaşlar bağladık. Hemen iğneye geçirelim. İğnemize geçirdik arkadaşlar. Boru kurtları tabi çok fazla taze değil ama yine de hiç yoktan iyidir. O yüzden biraz ezildi. Yağmur da başladı arkadaşlar. Hemen oltaları sallamam lazım. İlk olarak mamunları atacağım. Birini sol çapraz, birini karşıya, birini de sağ çapraza. Evet. Seni de gönderelim. Seni de böyle arkadan sallayayım hadi. Güzel. Tabii senin birazcık kalamanı gevşetmem iyi olur. Hadi bakalım rast gelsin. Evet, 3 oltamızı da denizde buluşturduk nihayet. Yağmur da daha fazla
hızlanacak gibi duruyor. Arkada bayağı kara bulutlar var. Bakalım, artık bekleyip göreceğiz. Allah Allah Allah, geldi. Lan. Allah, geldi be, aldık. Bakalım neymiş. Hop, güzel kafa atıyor. Bakalım neymiş. Sargoz geldi. Ne, yok, karagöz. Oo, güzel. Evet arkadaşlar, ilk balığımız karagöz. Güzel. Boy güzel, bu alınır. Haydi bakalım, devam. Yem mamun. Tam diğer oltayı tazeliyordum. Birden bastı. İlk balığımız hayırlı olsun diyelim. Atalım sepete. Arkadaşlar, karnım acıktı. Biraz yemek yemek istiyorum o yüzden. Evde hazırlamış olduğum bir iki bir şey vardı. Şimdi onları çok uğraşmak istemedim bu hafta. Biraz dinlenmek istiyordum açıkçası. O yüzden dünden kalan biraz balık var. Onları yiyeceğim. Yanına da şöyle bir salata hazırlamıştım. Bunları yesem bana gayet hayli yeter arkadaşlar. Saat 3:30 oldu. Ve 6 saattir bir balık alamadık. Bırak balığı, vuruş dahi yok. O yüzden şimdilik yatıyorum. Sabah suyuna, ya da kalkabilirsem yani. Kalkamazsam öğlen suyunda görüşürüz. Yeni bir sabahtan hepinize günaydın. Valla dün gece en son saat 4'tü. 4'e kadar avlandık. Sonra yattım, uyudum. Ama maalesef 4'e kadar sürekli ufak balık vuruşu vardı. Onlarla uğraştık. Onun haricinde ekstra, yani onun haricinde iri balığa hiç denk gelmedim. İri vuruşa da denk gelmedim. Yani bu mera bu zamanlarda normalde yapardı. Geçen sene de almıştık. Ondan önceki sene de almıştık. Hani bir iki parça da olsa. Güzel balık almıştık en azından. Ama bu sene ne hikmetse, yani fırtına ve aşırı yağmurlardan mıdır nedir bilmiyorum. Ama herhangi bir şey alamadık. Ben de 4'te yattım. Sabah 9.30'da 10'du. Kalktım. Yine bir denemeler yaptım sabah suyuna, ama sabah suyunda da herhangi bir vuruş alamadım. Attığım yem geri döndü. O yüzden artık bugünlük burada sona erdiriyorum. Şimdilik şöyle göstereyim. Toparlandım. İzlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Bir beğenip yorum yaparsanız beni memnun edersiniz. Teşekkür ederiz. Hadi hoşça kalın.